Jademy! Witajcie Rostomili, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w wielkim tygodniowym finale w podsumowaniu listy szlagierów po śląsku z całkiego tydnia. Za chwileczkę się obejrzymy pieśniczki, na które żeście najbardziej głosowali, które Waszym zdaniem są najlepsze, ale oczywiście tradycyjnie zaczynamy od konkursu. Konkurs jest bardzo prosty, nasz sobotni finałowy konkurs jak zawsze polega na tym, że Wy wysyłacie SMS-y, a my wysyłamy płyty. Tych SMS-ów nie musicie wysłać, mocka styknie jeden, ale się śpiechajcie, bo no pierwsze 25 osób te płyty od nas dostało. No, to wysyłajcie SMS-y na numer 7235, w treści się wpisuje prezent, my wysyłamy płyty i zaglądamy na miejsce 7. Jadymy! Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeru da tam botyż. W Paniówkach, Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Serce już go boli w kawalerskiej doli, bo jak zdecydować się, kaj się nie obróci, kaj okiem nie rzuci, jak na dziołcha widzi tyż. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlus i do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Osiemnastolatki, nawet od nich matki, festy też maszkytne są. Wszystkie są szykowne, piękne i nadobne, jak tu zdecydować się? Bo rok nasz kochany, niezdecydowany, burszczewików zdeptał 6. Przyczep się na koło, będzie pedałowo, większą prędkość musi mieć. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlus i do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeru da tam botyż. W Paniówkach, Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Szukał i wybierał, oczami pożyrał i lornetka kupią się. Ale czas nie stoi i dziś nasz Antoni starym kawalerem jest. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlus i do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karlus i do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. No i miejsce 7 za nami, to była pieśniczka zespołu Kamraty i to jest Fest Spadek. Kamraty zleciały z miejsca 1 na miejsce 7. Obejrzymy, co to będzie dalej. Jak przestaniecie głosować, to polecą jeszcze bardziej na dół, a jak będziecie bardziej głosować, to będą wyżej. Wszystko zależy od Was, wszystko zależy od Waszych SMS-ów i od Waszych SMS-ów też zależy to, że na miejscu 6 jest kto? Zaraz się przekonacie.
Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełną je w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. We karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z dziołchami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurje, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaś fałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, ale przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele. To było miejsce 6, to była pieśniczka dla organistów kapeli ze Śląska, a my już idziemy szkarta dalej, oczko wyżej na miejsce 5. A dziś na miejscu 5 pieśniczka zespołu BAR. €500 w kapsie mam, co z tym zrobić nie wiem sam. Dać na procent będzie bunt, bo odsetki kiepskie są. Fajne auto kupia się, teraz jest okazja je. Takie auto wydam ją, jakżech już od dawna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberda. W zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Już nawet kajte cudo, to nie kupić mi się udo. Tam Audików i Mercoli,
stoi, że aż głowa boli. Już nie czekom, biera się, to za miedzą blisko je. Takie auto wydam ją, jakżech już łotowna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Już nim jada, już jest mój, jak najszybciej do dom grą. Coś się dzieje, coś nie tak, ktoś mi światłem dawał znak. Teraz widzę, to był błąd, szkoda kasy, to jest zło. Takie auto wydam ją, jakżech już łotowna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. Jeden jeszcze sposób jest, żeby dobre auto mieć. Kredyt, raty, nadgodziny, coś pożyczał od rodziny. Bo w salonie to jest to, stoi, czeko, biera go. Takie auto wydam ją, jakżech już łotowna chciał. Pełny wypas w środku skóry, ciąchy lecą na alumy. Elektryka to jest szpan, a na wierchu szyberdach. Zadku spoiler, z przodku grill, pełny wypas, szyk i styl. To był BAR, to była pieśniczka, kiero dzisiaj zajmuje miejsce 5. Pieśniczka Taki Auto, zespół BAR ją zaprezentował, a teraz zaglądamy na miejsce 4. A na miejscu 4 kto? Zaraz się przekonacie. Wodzionka, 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 wodzionka. Wodzionka, wodzionka. Wodzionka, z i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Leć do kuchni i zbyt jak gorczek weź. Puść kokotek, nalej wody i napiec. Potem wejrzy czy porządny ogień mosz. No, to pierwsza część ważenia znosz. Teraz najważniejszy będzie suchy chleb. Zrób go w puńskie i do jakiejś michy wciep. Łoweś w tym wódźlopu jakieś tłuste mosz. No, to drugą część ważenia znosz. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Teraz przyjdzie czosnek, on tam musi być. Dodaj magii pieprzu i posolić tyś. Dźwignij tekel, czy już woda dobro mosz. No, to trzecia część ważenia znosz. Jak zawrało wszystko, to zalewo się. Dawaj pozór, na paluchy nie spożje. Ryknij z okna bajdą, że już łobi od mosz. No, jak fajnie wujo sukces mosz. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest 8 świata cud. Bogoszczy widok miłotrze ty mu się. Jak silni zacznie woniać, za łyżka każdy wie.
Wybaczcie ludkowie, ale kończa to. Moja we szufladce suchy chlebek ma. Widzę, że z gęby sztynka leci won. Co? Myślamiście zgodzionką są. Teraz jedna dobro rada dową wam. Nie wieście, że inne dobre zupy są. Przepis mnie wam dali, każdy już go znał. No, to teraz się uważcie to. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest ósmy świata cud. Wodzionka. Wodzionka. Wodzionka, chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich zup. Zespół FET na miejscu czwartym. Miejsce czwarte okupuje pieśniczka Wodzionka, a my idziemy obejrzeć, kto też jest na podium na miejscu trzecim. A dzisio na miejscu trzecim Mirosław Jędrowski i pieśniczka Siedem pereł. Pamiętam, jak pachniały twoje włosy, twoje łoczka, jak na niebie gwiazdki dwie, szczęścia łezki, jak poranne krople rosy. Czuję jedno, że nie będzie z tobą źle. Przytulałaś twoje myśli w moje serce. Dzięki temu dzisiaj mamy piękny dom, srebrnego dnia, a ty pytasz, czy chcę jeszcze. A ja w ręce coś do ciebie dzisiaj mam. 7 pereł tobie daję dziś na szczęście. Za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta do ciebie. A ostatnio do mnie będziesz z mną w niebie. Ostatnio do mnie będziesz z mną w niebie. Tyle czasu, a wciąż pachną twoje włosy. Twoje łoczka jeszcze bardziej zwodzą mnie. Życie dało nam do siebie różne losy, lecz twe serce do mojego ciągle gnie. Dziś przytulasz moje myśli do swej duszy. Zawsze wierno, nawet w każdym swoim śnie. Zakochanym w tobie zawsze ją po uszy. Bardzo proszę, bądź po wieczność obok mnie. 7 pereł tobie daję dziś na szczęście. Za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta do ciebie. A ostatnio do mnie będziesz z mną w niebie. A ostatnio do mnie będziesz z mną
jeden pereł Tobie daję dziś na szczęście. Za ta miłość, za ta radość, za ta pamięć. Ta za wczoraj, ta za jutro, ta do Ciebie. A ostatnio drogę będziesz ze mną w niebie. A ostatnio drogę będziesz ze mną w niebie. Mirosław Jędrowski na miejscu trzecim, a my zaglądamy na miejsce drugie. To już są takie rychtyk najważniejsze miejsca. One wywołują najwięcej kontrowersji. No ale już nic nie byda godą, ino zaglądamy na miejsce drugie. Popłynąłeś za 7 morze, gdzieś na świata kres. Wiem, że tęsknisz za mną tam, listy śledź. Tak chciałbyś przybiec, lecz nie możesz, za daleko jest. Ale ja czekam wciąż, dobrze wiesz. Nasze róże pachną tak, tak mi Ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę Cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tak, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z Tobą chcę być, z Twych ust miłość pić, tak żyć. Nam dziś pomoże, już nie pierwszy raz. Nasze róże pachną jak słodki znak. Weźmie ich zapach wiatr za morze i połączy nas. Doda sił, żeby znieść trudny czas. Nasze róże pachną tak, tak mi Ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę Cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tak, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z Tobą chcę być, z Twych ust miłość pić, tak żyć. Nasze róże pachną tak, tak mi Ciebie miły brak. Wróć kochanie, proszę Cię, ze sobą zabierz mnie. Nasze róże pachną tak, kiedy wrócisz daj mi znak. Tylko z Tobą chcę być, z Twych ust miłość pić, tak żyć. Miłość pić, tak żyć. To było miejsce drugie, a my teraz obejrzymy się, kto jest dziś na tym najważniejszym miejscu pierwszym. A na miejscu pierwszym jest pieśniczka, kierośpiewo Klaudia Chwołka. Słyszałaś te radio, śpiewka jedna. Łodki pory, drż po głowie, lotomi. Chcę spróbować, ale językowy z drewna. I oloraury jednak nie tak brzmi. Zaczęła lotać po chałupie w wielkim szale, ale gęba nie chce słuchać nic a nic. Durś próbuje, nie wyłazi mi to wcale. I oloraury jednak nie tak brzmi.
świecie takie cudo. Już w kolumnach ryczy to na całki dom. Dusz próbuję, może w końcu mi się uda. I jolory, jednak chyba mam. I ową godą, zaś to trudne takie nie ma. I no w gębie gimnastyka zrobić trzeba. Zaśpiewajcie wszyscy razem ze mną teraz. I jolory, oj ha. Klaudia Chwołka na miejscu pierwszym, Klaudia Chwołka w zeszłym tygodniu była na miejscu drugim, była drugo, dzisio ich pieśniczka Klaudii i Kasi jest pierwszo. Tak wygląda nasze podsumowanie, tak żeście zagłosowali, tak zdecydowaliście wy waszymi SMS-ami. To się oczywiście wszystko może w przyszłym tygodniu zmienić. Obejrzymy, co to będzie, no a pierwsze się obejrzymy w poniedziałek nasze propozycje, na które was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia w poniedziałek, trzymajcie się, do zobaczenia, Pyrsk. Jadymy!